vola ty tsara fa vola ty fa komasy mahalasatsika adala. Anao tsy eky manangy nahazo lehilahy manambady anao mijery anao, nagnino anao tsy mipetraka tsara? Nagnino anao tsy mipetraka tsara? Olo jiaby mitady, managny jiaby mitady, lera anao fa nahazo anao tokony mipetraka tsara. Fa vola amenanao io mbola tsy mahampy, anao mbola mitady hafa koa. Lasa anao manao adalagna, lehilahy io mbo milefa koa. Vola ty fa komasy mahalasatsika adala. Ka fa nahazo olo mipetraha tsara, fa vola ty raha tsara, fa vola ty mahalasa olo adala. Ewa, veloma, mitandrema fa vola ty raha tsara. Fa izy koa fa mandeha tao fa komasy lasa adala, cause de l'argent, cause de vola, mitandrema fa lasa ratsy loatra. Fitadiava vola ty. Attention, vola ty raha tsara fa jerintsika mahalasatsika adala. Veloma.